Lakre Paurada Hormu Pang Tek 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 Tumpen ke Pahino Pona Jok Lang Per XMAC Ramsing Timung Pen Perang Kiame ke Papon. Jang mi poni phai phoning kan surihni rank kora ke thomla khakre silang per constituency hawar arlo bukulia mini stadium and sport complex along lakre pho anbak rada hormula pen raja pathar pen belotola adak atowar along lakni anbak a hormu cyclem bomahut ke paheno pia jok pini perang kiame ke phapon. Kedam tangan ingkan kiki barim XMAC Ramsing Timung kiki bomahut lang perara phan pura kikimpon mini stadium and sport complex along community hall along lakre pho anbak a hormu ke pahenopon. XMAC Ramsing Timung pen kethan pona tengke non kiki bom lang per constituency EM Modhuram lekthi pen labang so mini stadium and sport complex along ke palang ke paton ponji pura borsing crop phansi ar pupek ponlo bon seta koson ko pi pen lo ne lapuson rata hormu ke paheno pon long lok lo ne pusi XMAC pen lam the chepak lang ponlo lang phera ha war paching thornang pu pen mini stadium kaselam jipu kedam tanganing kan penang anbor iponlo kethan pona tengke ke chengsi long e somponlo Bangso mini stadium kaselam jipupen irrigation colony felalongsi. Bonsetame ex-minister sumrong hangchikroi dunde pura English High School anung hidialongsi long e sompon lo lapen kimrang ponlo. Lason si iskimateng atangka pen anki patang ponlo. Puwai pit seta kepalang misen jipura aki hai Dr. Tuliram rong hang pen chingki chethansi CM fan pen extra kikim kirang pon mate. Kido ke thak adim bang pharo ke thamaphan accommodation lapen VIP gallery kimponji pusi kimrang ponlo. Lason si ketang era pitsi community halar lo kido rada hormu lapen ahem he hui ke panahok piajok aning chekhang un e ong si XMAC Ramsing Timung pen Bukulia police station along lamhoi pidamlo. Bon setame pini arni anta ke panahok vek atumaphan pangthek ponlong lelang pusi than pon. Lasila puson otlang no kachoklema bang po atumaphan sodak pen ingsai nangji. Lapen lapuson ke klema tumphan jong si mani chini dun pulote ke than ke pachinia nong e suring kora pho pipajir ponji pusi ningje pon. Lapuson kachoklem thap abang phuphan chini pulote XMAC Ramsing Timung 9101071635 lapen Bukulia Police OC Naba Jyoti Das 9101179632 atumphan joy joy pen pachini lote suring kora pho pipajir pon po. Lapen kethan pon abang phuatum amena bangki secrecy CB ponpo lapen madu phanta paklang klelo pusi pachini ponlo. La ancho takali Raja Pathar Beltola kacheleng atowar 70% an kitang ponlo bonseta ex-minister sumrong hang ahema theng no penamat si nona bangki. Towar kaselam abang phuatum phan ki pasik sakdun thektik pusi XMAC Ramsing Timung pen pherang kia me along lam the chepaklang ponlo. XMAC kethan pon ki rat kacheleng akisum kepa jogji pura un an kepa praponji pusi kam kiklem atum phan hukum piponlo. Bon seta batai mesena hormu ke chorpi ke phalang no pipon ke ning duklo. Lapen richo hidi along si penang an arleng ke theki dinga tum ke dolo. Ex-minister sumrong hang pen chenglok kangjang terang. Rongbong terang bin be sarso tiso atum anta halapu sai delo bon seta lapusona sai ki klemalong ke pasik sakdun ke doko ke mang humimilo lapen rat ka cheleng ke joy kia phan pura rada phan chuning riponlo lapuson ke pasik sakse de jia phan pusi ningje ponlo pangsunon la nang li kam mi klemate lang pher na long nang li ki do bomhut ke pa klem long tekang akam long ke pa siksak labang so puthak long ke pa siksak su ke pa siksak alam pon nang li local non ki do bom EM aphan che than ma mate hola peni nang kerab duna son doluman nang li phan chingi chingwai long manel lili betang make lang li pen chingwai long la setamia lang li contractor tu di pen lang li ini no popor bita ke long no lasi lang li tong sekot pen ta kecing aku tong sekot pen ta itu working pro pasti ada lang non tapu kia tekar da pilobon amahala mang tahu ni dah lobon no kita phalang no bom malah ta sarandar lobon lama ke kia tekar pijat kita lai phalang no bom lang no bom palangi pan munit ke dak inggris lo working pro munit palangi pasti palang no toilet ajo na lu la palang chat ada kita langsung ketona do bom ta do bom lang selang kita nang kerap dun poinnya ta ini kita li long tunon ya ay alang lagi dito lokal emisi lo mati yen ta yen lo lasi ta ning ke lo kerap dun di la puson si caretaker biko ka phidong si pasik sak do bom lang pulang te
kubuson si labang su hola extra budget pen akam bang ke patang ji pan kuson si ke patang tek po lapen nang li ku pia message bi posar la lang pherarat hanje labang su akam ke pachunong pamika ji pan mane overall hola extra budget pen ke patang long pamika ji pan nan mang ke hola nang li pulo ta munit engage lo tami hola ta unidelo ba kuson ni tami chunche delo nan mang apiong hormu bang pahin ong lo pul he sila su overall complete ke pami senji panang li kopini kamatha dulu ma mati u Mane non la mane non ke phalang no re ke ko pila. Selam tang orang mesti phalang no er. hmm Mulo tang di la simpen da pulo ke. Ta ding tereng no da ding yang je ta do hmm pasti kemani yang si lai ke klaim bang tu orang no klaim bang tu si nang paklang tek pulo nang ke nili no nili pe nili ke long FPG ta nili yang kanen no. hmm La si la so klaim bang tu lai ot lang no tum ke klaim bang ni tu mang si lihat long no pulo tang ke la tu mesti pasti klaim tu nang ko. ini sa nang li non la Kontraktor ke batai ke bang klaim kan ilmu. jadi ko an rak market value hormu pahin lo sa nang li ni la pu idea pen kilang na mateng pulut Marketing benar nang ke lak ke po la stadium long lok mang lo po ang angko hal velu ke kontraktor bos los marketing benar ke hmm angko hala pu la towar long pasiksak hal da ka puthak bang market value ko an rak los sinang li ni che thegam long los lak ke market velu bang ke lan loss le hai hmm lak sini si loss li hai hmm kita rat tum ke loss bang ke lakha ne lu tum ke sungu bang ke sungu lu hmm kita ning tereng lu da no tang sara rak nang pu kasi rong rat tu man hadang lama local la rat tu mana ni li nang li tum sudi pen tuning no nang li tum ta celang dum ingat hmm lalu sa ko labang su atowar ko an percentage bak tang lo sa ni non an ho ki cheng ben non an ko an tang lo ben ko an ki tang ti dulang non ke 70% ke tangan no ke cutting apart son pasiksa gajar to avi pulote 1 week on week lo 1 week akan to pasiksa gavi pulote hmm non do bomason pasiksa don avi pulote non ke 1 week or 10 days ini ili tu na so artiklo masih itu lagi itulah long dam jangan long ni nang li suspicion pene kumanihan suspect lason ini karjulong pen ba tekdurong li pin bisame karjulong men lason suspect thai suspect mi son doloma nili ke putekhe dale hmm lase lase mangani kana connected dale hmm lase lase tekhe ong posin nili ke komamala ke tek nanga tham tek ka banga panta ni ke ningkang samben suring ko ra popi deji kan hmm nali tumne tek kusan nanti menang pidat ko hmm lase mama ya tek apa yang komamala so nanga tham banga panta amen ba nanga tham banga mangku pane hmm lagi ni mak panda pachini dele lase lone Kidamtang koilamati arlok niphai inkoiraner kep arni tomon herai ke phoatum along an minority board chairman Prakash Sangma ahin pen kilang charidam. Lakhain ko rapon nilip MEC constituency ke parlo koilamati arlok along kidamtang niphai inkoiraner kep arni tomon herai pen kisung ke phoatum along an minority board chairman kahumridam. Kidamtang niphai inkoiraner kep arni koilamati arlok tomon herai pen penang an kisung chechak nanglo. Bonta KAAC team Karbi Anglong keja bang CM Dr. Tuliram Rong hang kapin khata tengpen pini Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Prakash Sangma pen humri damsi Prabjin pen kirap kelong japhan CM Dr. Tuliram Rong hang aphan la pen MLA Dr. Numol Momina phan ne minorities chairman hoi pen nangchuning ripidam fit popusi rong arata phan aning pathitekang Lapen nili parloke ke ong dong ke Christiana Dhorom kirim sike ong. Lapen tomon herai ke the open a jok kardom ahem asar nung anta prit thangan pin. Lapen Christiana Dhorom kirimatum ke Good Friday lapen Easter Sunday aporop nang kelelo. Bon ta pinang ana kardom ahem ke porop ahut anta do athai ave pin lopu CM Dr. Tuliram Rong hang pen mathasi Council atangka pen Minority Board Chairman Prakash Sangma pen pini kardom ahem amen pen tangka sita ke rapa jertekang.
Lasohut Bethel Amondoli Keja Atum Lapen Diopani College Principal Boson Rong Phar Lapen Ki Ongdung Rongarat Lapen Mondoli Ki Theki Dingatum Chetongdun. Lapen Lapuson Kisunga Hut Nang Kilang Thegapot CEM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen Minority Board Chairman Prakash Sangma Lapen Ari Sanghua Phan Rongarat Lapen Mondoli Ki Theki Dingatum Pen Choropon. Birtapang Dakpon Nilipen Esloe. Herai arbigit hiya jok nilitum beta bang longlo sitame hala so hut nilitum ta akam sodak doko mat dakper ha del hirong supi Karbi Anglong development han mata pen ke dama joine nilitum ke bang ta der chalo pot la dake do koila mati rat phanta dia chu hang iglo nilitum holo hala so hut apor chiton te der masin nilitum nang ka humri ta sapo der chalo sitame ini ani ke me pen nilitum nang humri lo aholo tema nili hala so khobor gilong je ladak koila mati long girja hem doni don thom asong kahin no do ko nilitum khobor long lo amala so khobor gilong pen der chat pustame piniani nilitum Karbi Anglong Autonomous Council nang pingkhat Dr. Tuliram Rohang sa nang pingkhat ateng si pini nilitum church hem adon pan si kahin no ma punang ka humri lo aholo nilitum daki wang pen theklong lo penang an kana hok dolo aru khali girja hem de gali nilitum daki wang pen theklo penang an hemat don penangan kahin no ta dolo lasi lahai kado ga bi report mukha bang ke nili non inimat hidam pen nilitum kaching hon nai Dr. Tuliram Rohang CM sarpan nili report bang hidam pitpo aku nili ning theo je sar la so report kilong pen immediate opinion alang lamchak ba opinion alang kerap bang ke nang piwe ko busi nili ning thelo nge non dak wang de pen nili dak church a member to ben stame chingki chithanlo plus dak ST Morcha president nili tumong do Moses terang alang li penda penangan alam nili tum chingki chithanlo lasi non kibang journey bang nili un bolote ladak nili tum kaching hon MLA Dr. Numal Momin han stame nili contact ko lahaya kisung ki boy nili barat kisung ki boy aputhak pen nili alang li phanda chuni rei ko ado Kona ke prapen nali tum lapso action and unji nona mat ke nili pini dampen pini mat nili report bang ke sarpan pidam pit po aku non nili tum athe sar kam ke claim bang ke chat pit lage kado we anutin na chini lo aprang wane CM dolo la tum pen non lang dam bolote ekdam difference do non ke do bom kachare bom hitum Dr. Tuliram Rohang sar ke lake kam ke claim amunit lake alang kam claim ining hango alang dar do de sang se Karbi Anglong pacing thuri phang claim bom pot non nili barat phandame alang li mathapon weko bugai nili ning chetheo antala lapso tumon herai long enangan kela personal hemta hum faru suse kahing notun do latum phan nangli kopilo ning pathi tikangji lalo ni latum phan ning ke pathi pu bangela heno nili ke minority development board bange BO nili mena jungjung board bange BO pot aku EM dawe alam PWD RIDF scheme construction Japan Kironi to Jirikindeng an Tuwea Road Selamponpo. Labangsa Road Ajer Dinkloi Pen Kahinwa Jok Jirikindeng Aratatum Kedam Kevang Kasik Sak Teklong Si Non Kaselam Japan Contractor ICDS EM Akihai Pi Sang Pirina Terang Pi Pen Kahumridam. Nijang Karbi Anglong along PWD RIDF scheme pen Kireng Pon Kironi to Jirikindeng an kilometer thongke pratrok an Tuwe Road Kaselam Japan ICDS EM sang pirina terang pilapen contractor ari sang huatum pen humripon. Lapen bangso RIDF scheme lake 8,24,689 atangka pusi pachinipon. ICDS EM akihai pi rina terang pia hinpen pachinipon Karbi Anglong ACM Dr. Tuliram Rohang lapen Assam ACM Dr. Himanta Biswa Sharma phan Chingbai Chingsai si bangso scheme dengpon longlo lapen Kevang jia chiklopen contractor atum Tuwe Road Kaselam Japan chisik pon lo pusi perang ketheng no pachini pon. Keroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Ligi cengsi bangga nang letum media laso channel han cengsi nang letum han kardonong pa jiriglo lapen. Ahok lo kedam taining kan po nili MEC do der pista me laso towar Kaselam pon bang nederlo. Lasi rada pan nili ki hai chengmen laso lam chaka chichak do nili non leune sitame next ke nili sotowar Kaselami pan nili bori ponji pusinili rar pan kachichak do haki chengku penta la pen la
ke haidun mirang ragus ta mela ningkan pongbong la sotowar ka cipon dia pan nili penangan cebor ilo la pen hala so ka bor ipen ke dam tan ningkan po ka la BJP sarkar ke do bom hula so hut la so atowar lama puta acingki ke citan pen penangan abar sai long pon lo la sila so bar sai ke long pon bangke nili ke cengsia bangke ka churu pon kang tunga Karbi Anglong autonomous council ili tum ka cinghon ake hai Dr. Tuliram Ronghang CM sarapan lo alangli nang ki jurdun pena jok la pen amreng ahomosti arat atum apananga cinghon pena jok alangli nilipan pen la pen kupli emisi pan la mane kupli ben amreng so cera blok la so homosti ke hini cera blok so tuar bang asila bang hini emisi bas tami alang li chief minister long tami nang pon lo benang pon na cingki citan pen cingki citan alam non chok et lo la si pinyi ba kontraktor tum tami da tuar ki claim ke dam ji pan na ke lang han ke wang lo kem ka cikimi pan pin nang lai thai lo la si alang li tum la so ciklo judet pe munang klang pen ke alang li tum ke claim pon ji pan si alang li tum ci sik cedang pon bom kasi himonto bisu sorma hanta nali ma channel hoi pen nili amreng arat made kupli homosti arat hoi pelang li pas tame suri a kardom putor alang ban tame ningkang sambe pajir silo Kopi skim ke sila soto war ka salami pan. la bangke hiri lo hala kisile RDF pen he la pensi selam pon polake Kuti kon mesti soto war salam pon. la so kuti bangke kuti toxic so se pensi bonai po he la so pensi bonai pon po la bangke Ningkan kon bak nai soto war salam. la so bangke nona tenglang dam pulote la RVR iong si thanga ke beng ke phanave pulotangte la bangke la cikloyon trokam bong pensi patang derji pusi hala ki claim jiat abang thutum alang tum son si cipon he amane non bangke hokpen banon ke chenga por bangke ve chenga por sang puri lok te majo asi asap so cikloyon trok pen bang asap por bang encet pu atima jak ta dinglen la pen ako atowar mata nang litin na teklong lo henopi kangjang lo mati di asi la so pa mesen je pan two line mati atowar ta asi la two line kaselami pan ka apor nang ko ita hai hoitu cikloyon trok data hai hoitu ningkan si data hai atiat ajak dinglen apote he atowar la sila pen ki claim bang ta miseni pulo nilin penta lang litum pa Kontraktor men bacini ma. kontraktor men bang ai Onupom Sharma alang li si claim ponik pol pe alang li ke claim dam non Karbi Anglong an alang li na claim na dam an ta mix la si milita ning thelo alang li kapre ke dim ke claim ke dam misen thekdun long si alang li pham dak CM sar pen ka do pen 5 kilo ni la si alang li dak wang po la si atowar bang misen po pusin ni thepon Karbi Okpru kapamanpon. Nijang Karbi Anglong amreng aroy Karbi Okpru kapamanpon. Labangsto Okpru ke pamanpon lake Karbi atum isi ke thetana jutang pumathasi ASDC movement ahut ningkan isek pen riso e jang atum chinglu chingthi lapen. Ningarong kachipi arani hokpon si pining le thota. Jang miache klo ni phai trok ningkan surihini reng kora ke thom arni. Langthat arong arat pen patir pipon si amreng alang roy along Karbi Okpru pamanpon. Lapen ki ongdung riso e jang sarpi sarpu ki bi ki thiatum jal tok prok soklet ingkrung hai hui chepon pen suri so se amuluk oki pruardi pidun okpru bom apora hut pherang ki aphan kapachini ke ingsam jin pen si non amat ke ripon bom lang pusi than pachini pon Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel Oki pru ma jok ta chini lo. Pia joni si Karbi oki pru. Karbi oki pru ke zisia movement atumsi atumchong chengo masi aprang manta dogedo wakisita hoktet nonoson ningkani si asek risoy yang tum isi chinglu chingchi upensi zisia movement si laso oki pru bangke dikon Hawar ko an chingrum si alang roy oki pru. non ning bangke ni tum langkat area ana Pining amleng arang roy along oki pru kupine kasiksak asondoma. non bortoman ke nitum dak oki pru hiru alang lo dak pen thang kasiksa kabela rang ha beran to bang kudam tetedel Aningkan bang ta lapson oki pru nel tu la bang so amre alang roy long pamon pon. ningkan mang ta ningkan sia set ko son taksi la intela so tarik ke nitum pru
kedam ta kan ingkan to amuluk yang mama pe pining amuluk omu Amulu kalam bang ke kaita la suateng sido ba komcet bat cek ke dulu he kita anikan bang ta okulong ke ladak ne tum langkar lang mipi emang lancar bote amuluk si cetong dan si na okena curi dulu ba cimu cimu kibang kilang anikan lapuson okipru paman pon dima ne tum ngoi pen kencong tang dadap kapot la bang ke ne tum isi risio yang tuma iri lo ma cimu cimu itu anikan bang tanta kamat hadut